primary educational service area. It is a sufficient education institution that has adopted the philosophy of sufficiency economy of His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great, who gave the way of life for Thai people to practice. วัดเกาะ School กริ่งกำพล participated in the School-Based Integrated Rural Development Project or School BIRD Integrated Rural Development in 2017 and continued to develop the Partnership School Project, which is an innovative school management under the cooperation of various sectors in order to support the driving of educational reforms according to the Thailand 4.0 policy, which was supported by the Siam Steel Industry Company Limited by giving the Population and Community Development Association with Michai Veera Waitaya Foundation and Michai Pathana School as a promoter of development activities in the following areas. 1. Engaging and strengthening the community around the school. 2. Establishment of agricultural farms to alleviate poverty by designing the use of space for maximum benefit in terms of learning and generating income. 3. Teacher and student training to develop the potential of teachers and students in various fields, such as agribusiness skills, parent funding accounting, and student business, healthcare, health and environment, and sexuality education training to prepare students for entering adolescence, etc. 4. Establishment of a loan fund and savings for business, students, parents, and community members around the school to create savings and working capital sources and building economic strength for the community. 5. Improving environmental sanitation and drinking water for students. 6. Building food and income security for elderly by donating planting equipment and helping to establish agricultural plots for the elderly. Growing vegetables for household consumption and can be sold to schools and community to help the elderly have a better income and well-being. Wat Got School is a learning center based on the philosophy of sufficiency economy. There are few agricultural learning resources in the educational institutions and has developed into a lifelong learning resource for everyone and is the center of community development around the school under the concept of developing schools as a base to bring prosperity to villages into the course of teaching by learning from real practice. It is also a community development bank and school office. To open an account for Community Business Fund and Student Business Fund, each academic year, students of each class are able to apply for loan money from the Student Business Fund to make their own agricultural plots as follows. Kindergarten, planting saplings. Grade 1, planting chives. Grade 2, planting spring onions. Grade 3, hydroponics vegetable planting. Grade 4, cultivation of Bhutan fairy mushrooms and sky vegetable plots. Grade 5, planting vegetables in a greenhouse. And Grade 6, planting melons and butternuts
and the school also grows several varieties of grapes. All elementary school students at Got School, therefore, are both small farmers and little businessmen in the age of Thailand 4.0, and still preparing to expand knowledge and skills for having jobs to be in line with the development of the Eastern Economic Corridor. น้องกันเป็นอะไรลูกทำไมมานั่งร้องไห้คนเดียวอย่างนี้ไหนเล่าให้ครูฟังสิลูกเป็นไรเพื่อนเขาแกล้งผมครับเพื่อนเขาไม่รักผมไปเยอะครับไม่มีใครเขาไม่รักเราหรอกลูกไปเดี๋ยวครูพาไปดูอะไรกันโอ้ยไม่ถึงเลยมาเจมเดี๋ยวเราช่วยเราตัวสูงครูครับพวกน้องกำลังทำอะไรอยู่ครับอ๋อเขากำลังปลูกผักไฮโดรไงลูกน้องกันดูน้องคนนั้นสิเขาแตกต่างอะไรจากเราลูกเขาตัวเล็กกว่าคนอื่นครับถูกต้องครับเขาตัวเล็กกว่าคนอื่นเห็นไหมคะแต่เขาสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้เห็นไหมเราไม่มีใครด้อยค่าเขาเลยเนี่ยเขาทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขพี่การทำไมถึงตาแดงแต่นั้นพี่ไม่ได้เป็นไรฝุ่นมันเข้าตาใช่ไหมครับครูใช่ครับแค่ฝุ่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูดอกไม้สวยๆงามที่แปลงบัตเตอร์นัทกันไปเร็วเดี๋ยวพี่ช่วยนะพี่ผสมข้างบนเองน้องใบบัวผสมข้างล่างก็พอขอบคุณค่ะพี่ไม้น้องกันดูสิลูกว่าสองคนนี้เขาแตกต่างเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเขาแตกต่างเรื่องความสูงครับเพราะไม้เขาอยู่ป .6 ซึ่งสูงกว่าน้องใบบัวที่อยู่ป .4 ครับอ๋อถูกต้องครับสองคนนี้เขาแตกต่างกันเรื่องวัยใช่ไหมครับความสูงก็แตกต่างกันด้วยทุกคนแต่ละการเจริญเติบโตของเราไม่เท่ากันนะคะอันนี้ตัวกว่าก็จะสูงกว่าตัวอายุน้อยกว่าก็จะสูงน้อยกว่าไปเราไปเรียนที่ห้องเรียนกันต่อนะครับเราไปดูที่ห้องเรียนกันวันนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะมาสอนเรื่องความแตกต่างทางด้านร่างกายของมนุษย์นักเรียนพร้อมหรือยังคะพร้อมถ้าพร้อมแล้วเรามาชมวิดีโอกันก่อนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้ดูจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะครูอยากถามว่าแต่ละช่วงวัยมีความแตกต่างกันหรือเปล่าคะแตกต่างค่ะโอเคค่ะเก่งมากเลยค่ะแต่ละช่วงวัยนะคะมนุษย์จะมีความแตกต่างกันทางด้านร่างกายรวมถึงอารมณ์สังคมและจิตใจด้วยแต่คนเราเมื่อมีความแตกต่างกันแต่เรายังอยู่ร่วมกันได้ไหมคะลูกได้ใช่ไหมคะเรายังทำงานร่วมกันได้อยู่ร่วมกันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ใช่ไหมคะเช่นโรงเรียนเรามีฐานทั้งหมด13ฐานใช่ไหมลูกแต่นักเรียนทุกคนต่างกันไหมคะต่างกันแต่นักเรียนช่วยกันทำงานได้ไหมคะได้ตามความสามารถของแต่ละคนใช่ไหมคะโดยขึ้นอยู่กับความแตกต่างด้วยคนตัวเล็กก็ทำงานที่เราทำได้ส่วนคนตัวสูงก็ทำอีกงานหนึ่งเช่นเด็กอนุบาลใช่ไหมคะปลูกผักอะไรนะผักอะไรนะคะผักบุ้งต้นอ่อนเพราะว่าปลูกง่ายแล้วก็ทำได้ง่ายๆสำหรับเด็กใช่ไหมคะแต่พี่ป .6 ปลูกอะไรคะปลูกเมลอนเพราะว่าต้องพันอะไรพันเชือกพันยอดต้องใช้ความสูงได้ปีนพันใช่ไหมคะได้ผสมเกสรตัดโน่นนี่นั่นดังนั้นก็ต้องใช้คนที่มีรูปร่างสูงเพื่อจะปลอดภัยโอเคไหมคะค่ะจากที่นักเรียนได้ทำเกษตรพื้นที่น้อยนะคะที่เราฝึกทักษะอาชีพทักษะชีวิตและการทำธุรกิจใช่ไหมคะลูกนักเรียนได้อะไรจากการปลูกผักบ้างคะได้อะไรบ้างได้ประโยชน์อะไรบ้างได้วิธีปลูกค่ะได้วิธีปลูกได้รายได้ไหมคะได้ค่ะได้ผักไปทานที่บ้านหรือเปล่าได้ใช่ไหมคะแล้วได้ผักไปทานที่บ้านได้รายได้ระหว่างเรียนใช่ไหมลูกแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีปลูกผักแล้วก็ทำธุรกิจด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะดังนั้นนะคะเราก็สามารถเอาไปปลูกที่บ้านได้ไหมคะได้
ใช่ไหมคะวันนี้เราก็พอเท่านี้เนาะลูกเนาะเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคลแล้วก็ปรับตัวให้อยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันวันนี้คุณครูขอจบเรื่องนี้เพียงเท่านี้ค่ะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ In addition to being a learning center for the community and other educational institutions in the field of vocational skills learning, the school also has an active learning teaching process that emphasizes student participation and interaction with learning activities through a variety of practices such as teaching comprehensive sex education to students with content that focuses on the comprehensive sex education process and consistent with gender value and sexual behavior, currently occurring to prepare students for entering adolescence, including strengthening the role of family institutions in sex education, teaching sex education in school, and creating equality in society. This will encourage learners and teachers to have a greater knowledge and understanding of sexuality, as well as being able to link attitudes to summarizing the concepts that are life skills. Empirical works today with support from various companies: Shell of Thailand Limited, Siam Cement Company Limited, Rayong Power Development Fund 2, Global Power Synergy Company Limited, PTT Global Chemical Public Company Limited, Rayong Waste Disposal Company Limited, International Rugby School, and Ford, Thailand. These companies aid to develop various activities of the school to be more perfect, which has resulted in 6 melon greenhouses and other vegetable greenhouses, including the Palabola Dome Solar Incubator, where the school enhances the value of the agricultural product by processing and preserving food. In addition, the school can train elementary school students to be able to grow melons and become a professional teacher to teach melon cultivation, and is able to expand the learning outcomes to communities in Nong Tapan sub-district in order to create new careers and generate income for communities around the school, whose products have been certified agricultural product standards by the Department of Agriculture, Ministry of Agriculture and Cooperatives.